Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. APHL silam jai sarpo angtong ingti ka thar lapen ari sang huatum long walk ke dam pinian ni phokebra isi kipleng RGD inclui kachesong do or die pu athi PNC long walk to justice kachesong ington te pen pinian borjan MSC angkang pre ang adong pen kathelang somati lokhijan lapen khotian pale dampu akeng pen long walk damlu Sonsi, Borjan Arat, Kathelangso, Sodricho, Kuligao, Khoti Aratatum, Lamjai Sarpo, Angtong Inti Katharapan, Ning Chithipar Pig Ajok, Ning Kang Sampen, Man Kedo Karbi Pohopen Archodun. APHL Silamjai Sarpo, Angtong Inti Katharlapen Ari Sanghuatum, Akeng Pen Kedam Pinian, Ni Phokebra Isi, Nang Pleng Tanglu, Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Atum, Ase Angtong Asap Anta. Ano cewar dun dilang, lapen arjulong lia sonsi dolang, bontarat atum, aning kang sampen, kang thum karne lapen, kecho kijun asondo an sitami pidun bomlu. Karbi Anglong Autonomous Council voter list along, keche aso amen ing thantheti ke kachesong ke ing tonte lapen, chuncheti ke chesong bomji pusi angtong ing tiga tharpen pherang kya thengno ning jepon. Bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News. Long walk to justice, ate keche ke biamen ing thantheti king pen ke dam lamang so kachesong pinian ke dak jan ate kachilang so king rian ke ni ke raisian lo pininge 51 days lo ubi ni tum ke sang ke dak borjan homosti alo lo biang adong arong se sang lo sinon ulang bom lo on dak kachilang suan lo sini tum pini garland dam ke khotian si pali pulo si non ne tum pu foto wa pen hai pen si o si pu arlo tomar se dam po si lanang bong dak kachilang so lo janarat tame nang se tong dun ning nang pati dun theka pot nang tomar me churu lo ta pen ne tum mone phang dam jian se tame ogapan kini punji phan alang se tame ke jubi na dun bong bu chiming se pon lo pen kachariang hoi langkang ni tum phan se tame isivet alam thesi pinile thata puthuli po labang so kemang ha surini da krit rokan ningkan pen akache song non anke ningkan nar kep lo pin yar nyan tame dara kemang lara kari kaba pleng ji phana bangke aning apok to ma thai la aning apok ma thai ji kalisi akache song atom phan kepler rat aning kidukolong phot intikitai thu song si teklong ma akache song tum thi non reng non ta mi tung la so kemang apu tak klem pa chum chip si ninji lo so lo har ka hai tane asne so lam the pin ya ne anta se darle la kase dum prajin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rara phan kaching hon kachelana ang thek jong si chepak lang ji putang te batang so puthak ke klem ji phan bang ke ang ring bang ke chipek lang sarak mang ko kali putang te ang thekela ke klang lo sita klang pimi khangjang ko thir thip ko rara phan ke aning apok ma si avel lo ko bang la ke klang dak ko jong si la bang so puthak na so ke mang ke klem ji aphan konan dang ring si bang ke lang putang te la si thi reng ko la po an asemi deng si la po nang kengkan mang si jor lo po so ke mang ke pleng vek nang po rat aning arong vek nang po rat atum la so ke mang pleng lo pu ke heklong vek nang po la hello itu ahin ben ke phanji bang ke so ka song la ke dam bom pu la ke hello pini bangala borjan na angkang bangga pakai tangga bola posi ke timang lo deh oi pini ke dak jadi apa bang sini kita dak lukisan dan pu khotian kan lu ke ni borjan kan lu ke ni tang de borjan kan lang tang de borjan tang tapi juda ma sonte ban ko itu si pani ko asi aso pi bang itu hai ri bang suket ko pu kan dan aso pu ke ha kilomijan joki hola ku tambom ko Ramhanse Lokhijan Arong Along Viksit Bharat Sankalp Yatra Amai ke Padupon Arkoini Phaikhroi Nerkep Arni Ada Porphai Kebra Achitim Apor Malompen Borjan MSC Constituency Arlu Ramhanse Arong Lokhijan New Balijan LP School Pathua Klam Along Bukajan Development Block Atum Chepator Pimonsi Viksit Bharat Sankalp Yatra Amai ke Pamanpon
Bangso Viksit Bharat Sankalp Yatra Amai Along Department Mati Sai Kam Trok Atum Nangche Tongdun Si Rat Aphan Non Nangkili Jilang Arni Kopi Koson Pensi Ason Ason Sai Amu Keklem Kedampen Ason Ason Rat Aphan Kepale Pon Nangjiba Lapen Kopi Pi Ason Si Rat Aphan Kepale Pon Tangloma Lapen Rat Atum Nangkili Tang Asai Amu Pen Rat Atum Warsai Choendun Longloma Long Lema Pu Alam The Arsik Jikpen Mai Along Department Trok Atum Rat Along Damsi Lam The Chingke Chethan Pon Lolapen Medical Asai Kampen Rat Aphan Ake Joypen Se Langponlu. Lason sinon kechari bom BJP a Sarkar pen ason son kiduk kelak arat aphan Sarkar pen akirap Ayushman Bharat akart Orunodoy PM Kisan lapen ason son kaprek asai kampen kerap tamik palepon bom lang puta mayalong thanpon. Bangso Viksit Bharat Sankalp Yatra Amai Along Kachitongdun Abarim Borjan VDC Chairman Babu Ingti, Bukajan Block Pen, JE, Riso Singnar, Gram Sevak, Kavi Rong PP, Lapen Department Trok Pen Chenglo, SHG, CLF, VO Lapen, Rong Aratatum Chetongdun Si, Viksit Bharat Sankalp Yatra Amai Mesen Pen, Pachunpon. Bukajan Pen Sarkuru Bay, Karbi Anglong News. APHLC asong pen tong sekot pherangkia mai kepha West Karbi Anglong lakha ingkoi baithalangso LAC committee APHLC asong claim bangatum tong sekot pen wothalangso agriculture IB asa hemalong arkoi ni phaikrinar kem arni pherangkia mai phaponsi non malom angtong ingti kathar atum do or die pu athipi en pen long walk kedam aputhak APHLC asong phan chingwai pon pepin pensi ke claim pusi wothalangso LAC amai phu bikrom hanse pen pherangkia mai long pen pachini pon Lapen alang litum APHLC asong aron karkan pon asai si claim rong lopusi alang litum pen jong pon thu. Central Committee pen chenglok adun thu bang ke lake LAC committee do. La se Karbi Anglong East West angkang non marke MLA seat pli do. La MLA seat pli long ta mela dak LAC committee po president secretary do lo. La so president secretary atum sila a constituency ki do anatum han tame kachari pon lo ke lang pon lo ke claim ke dam pon lo. La son thak si vot hap lang su tame constituency sirkep do lo. La constituency sirkep apan bang ke dak president secretary pen chenglok ka du pen sinil tum ke dam tang an tame tum sai claim pon. Sita la bang su long walk to justice abang ke vot hap lang su LAC apan ke menang pachini ne pin pen alang litum la dak rally nang claim lo 41 days alang itu dak rally nang claim. Tasila sebang long bangke Central Committee a President mate Central Committee a panle alang itu karkanjat kali lo vote hab langsung LAC a committee a President Secretary pen chenglok la LAC committee itu han ame aron pen alang tumhan afkan det lo la pen constituency sirkep do la so constituency sirkep long the President Secretary tum ajak kom dame alang litum sis det lo Lapen polling station lowest body loni tum nong APHLC nong ke how that polling station nong ta president secretary do alang litum han ta me lamang so ajak kom ke aron pen alang tum aron rif alang tum akan pondel la sila bang so kar kan bang ke tum job check usil tum ta me jong don lo ni tum ilitum kadu ko beta chini lo under the leadership of Sir Jai Kathar inun IAS retired officer alang lisi tum han labang so a 6 schedule along ku PC ke doma paragraph 2 sub paragraph 7 lata 6 schedule along sige dolo labang so lam amili tu masar se tu mana pachini komlo lapen non marke APHLC president itu masar jai kathar intang krings dalang alang liku pima direction ng PC what hab lang so LAC pen pe claim ponji lapen ke tam tang an tadi tu claim pon bom claim bom lo tante la bangke Central Committee si final decision ke en po nentum LAC kan le decision kopine expelling ho kopine passuning ko ganin tum ganin je ke chok chadaji athema Central Committee long bang so jakong dedo Central Committee President Secretary tum kan sila bang so sai bangke claim pon po sita non marke alang litum pinian ke ni phokep lo huma de hadi ni phokep continuously alang litum ni tum party litum power and function bangke totally analysis jala sang si claim pon de sila so teng lo tangte lagi anti party sialang li claim lo sila bang so long bangke Central Committee long sa chakong dolo lagi sila ni tum bothap lang sel ik na jongpon lo je Central Committee tum kaning je teng lake ni tum ta jongpon lo alang li tum chok chedal